na imbag agsapa tayo amin kakabsat, kang runaan nakadagitimot kakabsat nga madanon iti daytoy nga live worship service tayo, iti entero alubong. Kada kayo kakabsat nga adda kabailan na nga mangi-download iti liturgy tayo manipod iti Facebook page, kada kayong adda iti pagtaengan na, ken adinuman nga ayan yung agdaydayaw ita, i-download tayo tapno no anyaman nga connection instability nga masangwanan tayo adda iti panangidalan ti liturhiya tayo ti entero nga panagdaydayaw. Kada kayo kakabsat nga adda kabailan na nga tumakder tayo man amin. Ipakaammom nga awan basol ko o apo, tanalintag ti aramid ko, ket kengka nananay ti panagtalag ko. Sukimatem ken suoten na ko apo, usigem dagiti tarigagay ken panunot ko. Iti diagbalbaliw nga ayat mo, iturong nak, iti kinapudnom, kanayon nga idalan nak. Datay amin. Jak makadwa kadagiti bawat at tao, jak makibunggoy kadagiti agin susingpet. Kakabsat agtultuloy tayo iti panagdaydayo tayo, kantaan tayo iti panglukat a himno.
swamsi katilayangan. Santo, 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 kaya't maapo, Diyos Ama, Anak, ken Espiritu. Agtamad tayo iti panagkararag. Pudno unay a santo, santo, santo ka o man nakabalin a Diyos. Sika nga Diyos ni Ama Abraham, Isaac, ken Jacob. Sika nga Diyos apo nga pinatimi ken pinagkamatal kanmi. Nangijaya o apo ti barumanen nga agsapa kadakam. Anyan apo nga ragsak mi. Nga uray pay apo iti daytoy nga basi tagundaway nga umay kami aguummong tapno agdayaw ken ka. Gapu kadagiti nagado nga lamped ti agraraira apo nga sitwasyon iti virus iti pagilyan mi. Dakkel a pagyamanan mi apo dagitoy kakastoy abas ti panagbalegi. Ket Ama adtoy kami nga napnuan iti kinarugit. Sumango kamken kaapo anapnuan ti rimon ti puspuso mi. Uman namong kamken kagsipod apo taw awan pa kay karyan mi. Ngagdaydayaw ken kangem anyan apo nga ayat mo, anyan apo nga asim, anyan apo nga grasyam tapno, iti kasta apo aramidan na kam latta amay kari iti masangwanam. Agyaman kami o Dios. Ket nang nangruna unay apo, dumatag kami ken ka, nga mangdengeg ka dagiti sasaom. Pulutam kad apo iti mensaherom iti daytoy nga agsapa. Ikan nakam apo iti sirib a mangawat, kadagiti kayat mo nga ibalikas kada kami. Sikat mataginayon nga itantanok mi iti nagbabaetan mi, ketiyat nagmuka di apo iti santo nga espiritu iti daytoy nga kanito, isot makibabaed iti sumagtunggal may sa kada kami. Dagitoy apo ti pagyaman mi pagdayaw mi. Babaan ka ni Hesu Kristo anang isuro ti kararag ako nana, Amami nga dakas sa dalangit, madaydayaw kumatinagan mo, umay kumati pagaryam, maramit kumati pagayatam, no kasano sa dilangit kastamat nito'y daga. Ited mo kadakam, itay titaraon mi tinaldaw, ket pakawanan na kami kadagiti basbasol mi, akasmet pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Ket di na kami iti panakasulisog, no diket lisi na kami iti dakes. Takukwam ti pagarian, ti panakabalin, ken ti gloria ng agnanayon. Amen. Denggem o apo, denggem dawat mi, ipangag mo kadi, kakabsat at datayon iti panawen iti panagkonfesar, ket denggenyo ti bagbagati na santo na surat, ngem saan kayo nga agbibiyag kas mayan nurot iti lasag. Agbibiyag kayo ket di kas mayan nurot iti espiritu, no pudno nga agtaeng kayo kada kayo ti espiritu ti Dios, no awan ken ka ti espiritu ni Kristo, saan ka tao ni Kristo. Ngem no agtaeng ni Kristo kada kayo, uray no natayen ti bagiyo gapo iti basol, si bibiyag iti espirituyo, agsipud ta nagbalin kayo analinteg iti matang ti Dios. Aramaten tayo nga ngarod, daytoy akan ito, iti naulimek apan nagkonfesar. Agtugaw tayo. Ket no sinuman kada kayo ti addaan kabaelan ng agparintumeng kadagiti sangwanan iti tugtugaw yu kakabsat. Ket mabalin nyo nga aramiden tapnon intayo ikompisar iti anyaman ngentay pagkurkurangan iti imatang ni Apo. Kabayatan iti panagtuktukar daytoy organista tayo tinalinaay atukar.
Agkararag tayo. Manakabali na Diyos, gapo iti kaasim. Inted mo ni Jesu-Kristo ngaglakam iti papatay, iti krus tapnon may salakan kami. Indaton na namin pinsan, iti biyag na, nan-anay awan pagkurangan na. Gapo iti daytoy, da kami nga inlasat mo, keto may manen di taarpad mo adawat iti kaasim apamakawan kadagiti adu unay apaglablabsingan mi. Pakawanen nakam apo. Iturong mo dagiti bibiyag mi iti mayan norot iti pagayatam ngayaten. Ayaten da ka ken kastamat iti padami. Amen. Naimbag ken naragsak nga agsapat tayo amin kakabsat. Agyaman tayo ken Apo iti panawen nga inpaay namanen kada tayo iti daytoy nga agsapa. Tanabalinan tayo iti umay nga makipagmaymaysa itin tayo panagdaydayaw kalpasan. Iti maysa nga bulan nga awan itin tayo panag dadanggay akastoy. Numampay kasta at daan tayo iti rago ken ragsak. Itiin tayo panagtalinaed kadagiti pagtaingan tayo. Iti lasud ti maysa nga bulan. Ngem kaskin kuno na tayo naragragsak nga adayo no adda itin tayo panagsasango akastoy. Isu nga iti impaay iti IITF, iti gobyerno ket uray 20% iti kapasidad iti iglesia tayo. Ket no mampay kastoy iti kunkunana ngem dayto iti bilang tayo. Awampay ti 5%, awampay ti 4% ti adda kada tayo. Ngem no mampay kasta, awag tayo kadagiti kakabsat nga inton umay nga Domingo ket sapay kuma. Ta umad adu tayon ton. Ngem kas iti protokol kakabsat. Ket dagiti paylaeng kuma fully vaccinated to ti umay paylaeng. Yan. Ngem gapo iti kastoy dumat nga kalawa, itin tayo panaglangen-langen itatak mabalen. Ngem numampay kasta according to the protocol. Like sumur tayo palaeng. Tammo tayo matkakabsat nga daytoy nga kunkuna iti
panang isurot iti protokol, wenno ti kayat iti gobyerno tayo, tapno iti kastasi tayo tumatlaeng iti may lasat, kadag iti ado nga pegpegad. Nang nangruna, iti daytoy nga kagaw iti COVID. Ngem numan pay kasta, pagyamanan tayo, ti tunggal maysa nga datoy kada tayo, ket naragsak kinimbag nga bigatyo amin. Ket no kasano tayo nga kablaawan kakabsat dagiti adda ditoy, tunggal maysa kada tayo nga adda ditoy. Kayat kumat nga kablaawan dagiti kakabsat nga adda kadagiti pagtainganda. Iti naragsak natalna ken naimbag nga agsapayo amin. Ken dagiti addan sa bali nga nasyon, naimbag nga rabii, naimbag nga malimyo kakabsat, ket sapay kuma ta itintayo panagmaymaysa iti daytoy nga kanito nang nangrona no kasano tayo nga lakamin manen iti maudi nga pangrabii nga panglaglagipan iti sakripisyo panagtutuok ipupusay ken kastamet iti panagungar ni Apo tayo nga Jesucristo iti daytoy nga agsapa. Ket makita yun to wenno mapadasan yun tupay iti adda nga asi ken drago iti biag nga dakada kayo. Ken kastamet kayat ko nga kablaawan tayo am amin nga kakabsat nga simangbay iti panagkasangay da ken kastamet dagiti kakabsat nga dimmanon iti naisingsinghayan nga aldaw iti kalaysada. Nga kasi ti kagangay jak nga basaen am amin dagitoy kakabsat no diket ipakita mo nga Ryan yung mga may birthday. Basahin tayo latan kakabsat, dagiti daten tayo screen tayo. Dagiti kakabsat nga kasangay manipo dita nga aldaw aging gana iti Sabado. Dagitoy da ket iti sibubukal nga pamilya iti Central United Methodist Church. Itinagan iti daytoy nga timpuyog ti Ilocano congregation ken nang nangruna iti man nakabalin ken nasantuanagan na po tayo nga Jesucristo. At kami nga sirarag-o ken siraragsak nga mangkabkablaaw kada kayo kakabsat ko. Iti naragsak ken narambak nga aldaw ti panagkasangay ken kastamat ti naisingsingen nga aldaw iti kalaysayo. Ket no kasano kami nga mangkabkablaaw kada kayo, ket isarsaruno mi dagiti kidkiddaw mi, ken kastamat dagiti karkararag mi. Ni Apo Dios kuma, iti mangparikna kada kayo, wenno maadda kada kayo, iti maysa nga tawen manen nga impaay na, iti biag nga iso, nga iti ninyo pinagdaldalyasat, iti daytoy abiyag. Wen kakabsat ko, kayat ko lang ngay pakaam mo kada tayo, ngagtultuloy tayon, itiin tayo panag-rambak, itiin tayo panag face to face, iti daytoy nga bulan, ken sapet kumatay gana sumrasaruno. Ta iti kinapudno na kakabsat, iti maysa nga bulan o ti lasud ti maysa nga bulan nga awan iti face to face tayo, tada dagiti kakabsat nga nagpositive iti kagaw iti COVID nga taga ditoy. Ngem kalpasan na ti panag-quarantine maysa nga bulan iso nga daytoy church tayo ket na disinfect na paasukan am amin urem bampay saan nga naaramat. Ngem iti sure me wenno sigurado mi kada kayo nga itintayo panaglasod iti daytoy nga simbahan ket talagamet nga clean at safe tayo. Isu nga no kasano iti panang awat iti kastoy nga kasasaad iti church tayo ket sapay kuma ta si kayo wenno dagiti ni ayaten nyo iti bibiyagyo kayat yuman ti umay kakabsat ngem no mabalbalin no addanton paspasamak nga si kayo ket adda gurgurigor na, uyuyik na, panpanateng na, nuanyapay nga pakakitaan nga addaan virus kayo ket no mabalbalin ket saan kayon nga
umay. Deta laeng ti kayat mi, ipagpakaasi mi kada kayo, tapno ni ti kasta si tayom amin ket naragsak ngaglangin-langin. Ken kastamet kayat ko nga ipakaamo kada kayo kakabsat nga kalpasan iti intayo panangibunong iti ayuda iti bulan iti August iti mission tayo ijay Batangas, Rosario. Ket pudno launay kakabsat nga naragsakan kami tanakad adu nga pamilya tag kasapulan ken naayat nga imawat kadagiti ayuda iti outreach. Isu nga iti daytoy nga bulan iti September gapongor daytoy nga pasamak that supposed to be iti kalman kami nga mapan ngem dat sanggasad taawan iti imay nga kadwa mi tapnon agi prepare ngem addan idita. Mabalin wenno malabit nga iti daytoy nga Domingo ket intayon to mangibunong manen iti ayuda iti mission tayo ijay Rosario. Gapo takayat tayo nga ma-organize daytoy nga mission iti bulan iti Pebrero inton umay nga tawin. Isu nga iti daytoy nga iglesia tayo ti Central kakabsat addan to manen anak na nga mapatanor babaen iti mission tayo iti Rosario, Batangas. Isu nga dagiti badmanag kakabsat nga imbadbadang yo no manuman dayta no anyaman dayta makabadang nga pudpudno iti intayo panag-outreach wenno panag-mission. Isu nga no kayat yo iti mangibingay kadagiti parabor wenno bendisyon ni Apo kada kayo silulukat dagiti dakulap iti outreach committee iti iglesia tayo nga mabalin nyo nga pangiyawatan. Agiyaman kami ta iti kinapudnuna si tayo nga Ilocano iti nangigem iti outreach Ilocano congregation ta Ilocano kakabsat iti chairperson tayo ken dagiti anyaman nga banbanag nga addaan iti panakaammo tayo iti outreach. Isu nga si kayo nga daan kakabsat wenno adagagar na nga mangi paay iti tulong pay wenno pangbadang tayo no anyaman deta in kinds kas mabalin nyo latan iti mangi paay mangiyawat. Tadaytoy nga intayo panag mission wenno ti outreach tayo agtultuloy aging gana iti Mayo iti umay nga tawen. May isa nga tawen na ita. Ket no sabalin tumanen, at dan tumanen papanan tayo nga sabalin, may isang tungamanen nga tawenen. Deta ti kahit nga sa uwen, iti mission tayo, babaen iti daytoy nga outreach. Dagitoy laing ti kahit ko nga ipakamu kada kayo kakabsat, isu nga pagyamanan tayo amin, dagiti kakabsat, nga daan abroad, ken kastamat dito'y lokal, nang ipatpatulod, kadagiti tultulong wenno badbadang da kasman dayta ken in kinds. Diak nga mamaysa-maysan iti nagnagan nyo kakabsat ngem ammo ni Apo Dios no sinno kayo ken ammo kayo amin. Ni Apo Dios isu kuma iti madda ken mangiparukpok pay iti naan-anay a bendisyon ken parabor na kada kayo ken alwadan na kayo iti bibiyag diyo kastamet kadagiti ayaten duwen no dungdungwen nyo iti panagbiag. Dagitoy laing kakabsat, iti kayat ko nga maamuan nyo itinagan ni Apo tayo Jesucristo. Amen. Adda tayon iti panakay kasabati ebanghelyo ni Apo Jesus ket basaag kada kayo ti paset ti nasantuan a surat a naadaw manipod iti Hebreo iti kapitulo maysa, bersikulo maysa agingga iti upat, sa umalatiw iti 2, iti bersikulo 5 agingga na ti 10 ket 2. Kastoy ti mabasa tayo. Kadagidiun una ng alaldaw, nagsao ti Dios kadagiti kapuunan tayo iti namin adu adaras, ken iti naduma-duma awagas babaen kadagiti profeta. Ngem kadagitoy maudi nga aldaw,
Nagsao kada tayo babaen iti anak na. Pinarswa ti Diyos ti amin alubong babaen ken kuana. Ket isu ti pinili na nga agtagikwa kadagiti amin abanag. Ti anak ti mangipakita iti dayag ti Diyos. Isu ti napaypayso aladawan ti kina Diyos na. Isu pa iti mangtarawidwid iti amin alubong babaen iti manakabalin asa una. Kalpasan ti pananggunod na iti panakapakawan ti basul ti sangkatawan, nagtugaw sa dilangit iti makannawan ti kangatuan apan nakabalin. Naaramid ti anak a naturturay ngem dagiti angheles, na daydayaw met tinagan na nga inted ti Dios ngem itinagan da. Saan adagiti angheles ti pagturayan ti Dios iti baro alubong asarsaritaan mi. Kas kuna ti maysa apaset ti nasantuan asurat, anya launay aya ti tao o Dios ta sila lagip kakenkwana. Wenno ti anak ti tao ta ipateg mo unay, inaramid mo a nabbababangem dagiti angheles iti apagbiit at tiyempo. Binalangatam ti dayag ken dayaw, ket pinagturay mo iti isu amin abanag. Nalawag nga rod nga awan apulos tinaylaksid tanaisa uday ditoy a pinagturay ti Dios ti tao kadagiti isu amin abanag. Ngem saan tayo met a makita nga iturturayan ti tao dagiti amin a bambanag. Makita tayo ket di ni Jesus a naaramid a nababbabangem dagiti angheles iti apagbiit at tiyempo. Tapno babaen iti parabor ti Dios, mapadasan na ti matay a may paay kadagiti amin at tao. Makita tayo a nabalangatan ita ti dayag ken dayaw gapu iti sinagaban na apatay. Rumbeng launay ti inaramid ti Diyos a namarswa ken manarawidwid iti amin a bambanag. Pinagbalin na anaan-anay ni Jesus, babaen iti panagsagaba, tapno iraman na dagiti adu nga anak na iti dayag na. Ta ni Jesus ti mangidalan kadakwada iti panakaisalakan, dalusan na dagiti tattao iti basulda, ket isu ken dagiti nadalusan may maysa ti amada. Isut gapu na asaan ang mabain ni Jesus ang mangawag akakabsat na ida. Ket kunana ipakaammu kantu kadagiti kakabsat ko o Dios. Idaydayaw kantu iti imatang tigimong. Agtakder tayo kakabsat. Iti panakaibasa, iti ebanghelyo ni Apo tayong Jesucristo babaen iti panangisurat ti San Marcos. Iti kapitulo 10 manipod iti bersikulo 2 agingana iti 10 ket 6 akastoy iti kunkunana. Imasideg ken kuana ti sumagmamano Fariseo tapnon suoten da. Sinaludsod na ibagaman ipalubos saya ti linteg nga isina ti lalaki ti asawa na. Simungbat ni Jesus babaen iti maysama ta saludsod. Anya kadi timbili ni Moses kada kayo. Insungbat da, impalubos ni Moses, amang isurat ti lalaki, iti pakakitan, iti panangsina sana, papanawan ti asawa na. Kinuna ni Jesus kada kuada. Insurat ni Moises daytoy alinteg ngagpaay kada kayo gapu, tanarigat kayo ang masursuro o makasursuro. Ngay midi punganay, idi pinarswa ti Dios daytoy alubong na isao. Inaramid ti Dios ina lalaki ken babae kas kuna iti nasantuan na surat. Ket daytoy ti kapuna a panawan to ti lalaki dagiti naganak ken kuana ket makitipon to iti asawa na. Agbalindan to may maysa. Iti kasta saan na dua no di daket may maysa abagi. Ngarod saan na pagsinahan ti tao ti panagtipon ti Dios. Idi nagsublida iti balay, pinalutpot dagiti adalan ken kuana daytoy a banag. Kinuna ni Jesus kadakwada, ti lalaki a mangisina iti asawa ken kalpasan na mga asawa iti sabali, makabasul iti panakikamalala amay kaniwas iti umuna nga asawa. Kastamat iti babae ang mangisina ti asawa na
makiasawa iti sabali, makabasol iti panakikamalala. At na tattao, anang yeg, kadagiti ubeng ken Jesu-Kristo tapno ni patay na kumay iti ima na kadakwada. Ngem, pinarita ni dagiti adalan. Idi madlaw ni Jesus, nga inaramid, dagiti naramid, dagiti adalan na, nakaunget, ket kinunana kadakwada. Palubusan nyo, dagiti ubeng, o may kanyak. Diyo parita ni data, dagiti kas kadakwada, iti agtagikwa, iti pagarian ti Diyos. Laglagipen nyo, adinto makastrek, iti pagarian iti Diyos, ni siya sinuman, adi umawat, iti daytoy a pagarian nakas iti panangawat iti maysang ubeng. Kalpasan na sinaklot na dagiti ubeng kitimpatay nati imana iti tunggal may sa kadakwada sana benendisyonan ida. Dagitoy iti sasao ni Apo kadagiti anak ni Apo. Amen.
Maminsan pa yung mga kakabsat, palakpakan tayo man, dahil ito yung agasawa. Agyaman tayo, iti dayta nga saniwang iti kanta. Dahito yung agasawa. Agkararag tayo. Iti iyay mi, iti sangwanam tapnon agrukbab, iti trono ti panakabalin mo o Apo. Adto'y kami manen nga umawawag iti kinatakneng. Ken kastamot no kasano mi nga namnamaan, iti panakabalin ti nasantuan nga Espiritum tapno nagtalinaed kada kami. Nang nangruna no kasano nga luktan, iti laplapayag mi ken kastamot ti puspuso mi. Tapno maindingan mi akanayon wenno nalaeng. Dagiti sasaom nga isuo Dios ing kamanggigan iti daytoy nga agsapa. Ket daytoy nga dipen mo Apo, bendisyonam itinaga ni Jesus. Amen. Naimbag manen nga agsapa tayo kakabsat. Iti kayat ko nga intayo pag tutungtungan. Kit pinauluwak daytoy iti agtalinaed asipupudno. Agtalinaed asipupudno. At damay sa nga tao ang nagsurat nga di nga dinayam amo iti bagbagin na. Ngem kastoy iti surat na. Iti English. Focus on your blessings, not your misfortune. Focus on your strength, not your weaknesses. Relax and let life come to you. Try not to force anything. Try not to force anything. Nung ilukanwin tayo, daytoy nga panakaisurat na ti English, kakabsat. Matmatan dagiti bendisyon ken parabor, saan na dagiti didigra. Kitayem dayta apigsam saan nga dayta kinakapoy mo. Tal na laeng ket umay to iti biyag ken ka. Isu nga saan mo nga piliten dagiti banbanag umay to lataken ka. Iti panagtalinaed, iti asipupudno, kakabsat. Akas iti maysa nga tao, iti nasantuan na libro apaset. Iti panagadalan tayo, iti daytoy nga Domingo, iti daan nga tulag. Iti libro ni Job, paset daytoy, itin tayo adalan. When no ti kunkunati English, lectionary text. Iti libro ni Job, ket ammo tayo launay kakabsat no anya iti napasamak ken kuana ket ken anyamet iti nagbanbanagan na. Sino kada kayo tinakabasa iti libro ni Job? Mabalin nyo kadi nga ingato ta imayo kakabsat no nabasa yo iti libro ni Job. Sang kabasit lang dayta. Imapay ken kuana iti nakaro adidigra. Nako kakabsat. Nakaro adidigra. Ngem nagtalinaed si pupudno ken Apo Dios ni Job. Ta iti adda iti kapadasan o kapanunutan na ket saan adagiti imapay adidigra ken rigrigat. No diket dagiti aglaplapusanan a parabor ken bendisyon ni Apo Dios ken kuana. Iti
minatmatan na kakabsat, ket dagiti parabur ken bendisyon ni Apo. Saan nga iti didigra nga imapay iti bibiyag da wenno pampamilya da. Saan na si Mina Apulos ni Job ken Apo. Iti kastoy kasasaad ni Job kakabsat, ket adut kalanglangana kadagiti kapadpadasan tayo iti daytoy a panagbiag. Iti kapadasan ni Job, ket adu kada tayo, iti kapadasan tayo met iti kastoy a kasasaad. Adda panang ipagarup tayo, nga isudan iti kabadang tayo, iti panawen, iti susuot. Panang ipagarup, ha? Amuyo dito'y simbahan, kakabsat. Sakbay kami nga sumangbay. Noon destino na kami ni Obispo, no DS. Adun dagiti pagpagarup mi, daytoy nga tao iso ti kabadang mi. Pagarup lang gayam. Ngem adu iti nagbidbidot iti dayta nga panagpagpagarup. May sakamin dagita ngagbidbidot no daduma. Ipagarup mi nga daytoy nga tao isuti makaduami. Namnamaen mi. Tagayam namnamaen mi nga isuntumet iti pakadadailan. Iti panangga may ministeryo dagiti papastor ken diakonisa. Anyway, kaskuma ni Job kakabsat, kalpasan iti pasamak iti pampamilya o iti pamilyada. Amu tayo launay, natay dagiti anak da, naibus dagiti ugurda nga animal, na addaan pa'y isuna, iti nakaro asagubanet, iti bagina. Nakarkaro ken kadagiti kakarwan. Amoyo dayta nga sagubanet kakabsat. No adda na panpanunot yun na nakaro asag sagubanet ni Job nakarkaro pay dayta sagubanet nga adda ken kuana iti dayta akasasaad. Isu nga daytoy nga kasasaad adda amuna amang badang ken mangliwliwa kuma ken kuana. Amuna nga daytoy abaket na wano asawa na isu ti mangliwliwa ken kuana. Isu kumat kabadang na kadagiti susuot nga isut mapadpadasan na. Ngem dayta ngem dat sanggasat ti asawa nga impagarup na amang papigsa kumaken kuana isupay iti mangilunlunod ken kuana. Nagrigat nga kasasaad kabsat. Agrigrigat kan. Adda sagsagubanit mo iti panagbibiyag mo. Natay dagiti anak mo naibusam amin nga impaay ni Apo wenno pinatanor mo. Daytoy nababati nga isu ti asawam nga namnamaam wenno isu iti panpanunutem nga mangbadang ken ka isupay iti manglunlunod ken ka. Nagrigat a kasasaad kakabsat. Dayta nga impagarup akadennana ken kabadang na iti agnanayon tagayam aging ganalaeng itinasayaat akasasaad. Aging ganalaeng gayam itinasayaat akasasaad. Ngemno at dantun susut wenno didigra panawan na ka ken ilunod na kapay. Nagrigat iti biyag akasasada kastoy ni Job. Agkita-kiten no dumteng iti susuot
ken didigra. Saan ang nagtalinaed as sipupudno ti asawa na ken kuana. No kalkalyen tayo, kakabsat, wenno adalen tayo, nga naununeg daytoy nga kasasaad. Si tayo ket nakikalay sa ken apo. May asawa, nakipagkalay sa ken hog. Isungat tipunak, no kalkalyen tayo pa'y, adalin tayo pa'y nga nununeg iti kastoy a kasasaad ni Hob. Ket daytoy iti kalanglangana kada tayo. Nakikalay sa tayo ken Apo Jesus, ken iti iglesia na. Take note. Ken Apo Jesus, ken iti iglesia na. Dayta ti kinapudno iti kasasad iti maysa a Kristiyano. Nakikalaysa ken Apo Jesus, ken iti iglesia na. Hanyo nga liplipatan dayta. No ibagbagam, iti bagbagim nga si kakit pudpudno a Kristiyano. Nakikalaysa ka ken kuana. Ket daytoy iti parparangarang ni Apo tayong Jesucristo, itintay binasa itatay a nasantuan nga surat. No pudpudno iti panakaammo tayo iti kastoy a kasasaad tayo akas Kristiyano kakabsat. Agtalinaid tayo nga rod as ipupudno ken kuana. Ken iti iglesia na. Si pupudno agtalinaed. Saan laeng nga daytoy nga bulan, saan laeng nga daytoy nga administrasyon, saan laeng nga daytoy nga pastor, no diket iti agnanayon nga daan iti panagtulnog. Iti maysa nga iglesia nga isu iti panagmaymaysan tayo nga isu nga rod kakabsat iti langa iti panakikalaysa tayo ken Apo tayo nga Jesucristo. Agtulnog tayo nga rod, sipupudno tayo nga rod, tapnon iti kasta. Awan iti agsisina. Awan iti mapukaw. Awan iti agtaeng ngagmaymaysa. No diket itintayo pa nagmaymaysa kakabsat. Kas maysa nga bagi na po tayo Jesucristo. Daytoy tinggapuna itintayo panaglakam iti kastoy nga maudi nga pangmalam. Ta iti panagmaymaysa tayo itinagan na po tayo Jesucristo gapo ta intayo nga rod nakipagkalaysa ken kuana. Ket no kasano ken Apo tayo Jesucristo, makita tayo nga rod, itin tayo panagmaymaysa, nga awan ilaklaksid tayo. Nakurapay man dayta, awan man gaway na dayta, kas ti ubeng, ngem maymaysa iti panunot, maymaysa kakabsat, iti pagturungan, itin tayo panagserbi, wenno panagkalay sa kenkuana. Iti panagbabadang, akas maysa, nga awan mababati no deket agtitinulong tayo. Daytoy iti kunan ni Apo tayong Jesucristo. Daytoy iti gapuna. Apanawan to iti lalaki dagiti naganak ken kuana ket makitipon to iti asawa na. Agbalindan to amay maysa. Iti kasta saan dan adwa no di daket may maysa abagi. Iti may maysa nga bagi ni Apo tayo Jesucristo nga daytoy kakabsat. Itin tayo panagmaymaysaan iti sabasabali nga parte. Sabali, mabaling nga sikati maysa nga saka na, mabaling nga sikati maysa nga ima na, mabalin ket syakmat, iti agong na, wenno ti lapayag na, wenno iti bibig na, ngem maysa nga bagi, iti pagsaadan na. Daytati kayat na nga sawan, iti makipagkalaysa ken Apo tayong Jesucristo, nga awan kakabsat,
iti maibati no diket agtalina ed tayo as ipupudno ken kuana. Nalawag nga rod, iti kamaudyanan, nalawag nga rod, ken nalatak launay kakabsat daytoy a sursuro ni Apo tayo nga Jesucristo. Nalawag, nalatak launay, awan mamagpasina kada tayo. Uray pay nirigat wenno nididigra. Tati ayat ni Kristo isot sangger tayo. Ti ayat ni Kristo isot sangger tayo. Isot pagbasaran tayo ken isot pangnamnamaan tayo. Ti ayat ni Apo tayo Jesucristo. Agtalinad tayo nga rod as ipupudno, ta nakipagkalay sa tayon apudpudno ken kuana. Ta iti panagtalinaed as ipupudno kakabsat. Addanto gungguna. Gungguna, asaan mo nga pagpagarop. Gungguna nga gapu ken Apo akas bunga wenno tangdan. Iti panagtalinaed mo as ipupudno ken kuana, ken iti iglesia na, ken iti amin mga adipen na, nga impatulod tapnon makapagmaymaysa kadagiti ar-aramid na. Sika ken siak, ken si tayo amin, may maysa ken Kristo, gapu ta nakipagkalay sa tayo ken kuana. Awan ti agsisina. Awan ti maudi, awan ti umuna, no diket may sa tayo ken Kristo. Amen. Agtakder tayo kakabsat. Ti Apo da kada kayo, Kastamet ken ka. itagayo dagiti puspusuyo. Itagay miida iti Apo. Agyaman tayo, iti Apo a Dios tayo. Rumbeng agyaman ka nagdaydayaw tayo. Agyaman kam ken kaama takas talaunay ti panagayat mo to'y lubong. Inted mo ti anak mo amang isalakan. Ti Apo iti amin na biyag, imay ang nakipagyan kada kami. Nangan ken nangisuro kadagiti tattao. Nakipangan kadagiti managbasol. Ken nagunod na nga agpaay ken ka iti barua tao babaen iti danong ken espiritu. Nakita mi iti dayag na. Nupay kasta nagpakumbabaga po iti panagtulnog iti pagayatan si ayat nga imawat ken patay iti krus. Babaen iti papatay na, winawayaan na kami iti panakabalin ni patay, babaen iti panagungar na, itden nakada kami iti biyag nga agnanayon. Tay di rabii a panangited na iti bagina nga agpaay kada kayo, kada tayo. Nangala iti tinapay, idi nakapagyamanan inted na kadagiti adalan na ket kinunana alaen nyo, kanen nyo, daytoy tibagik anapisi gapu kada kayo. Idi kalpasan, iti panangrabiin nala na iti kopa. Inted na kadagiti adalan na ket kinunana, inumen ninyo iti daytoy da kayo amin. Daytoy ti kopay so ti baro at ulag iti dara kanay bukbok amay paay kada kayo ken kadagiti adu nga agpaay iti panakapakawan kadagiti basbasol. No kanenyo daytoy a tinapay ken inumen nyo daytoy a kopa
mapabaro iti kapadasan nyo, iti kada ni Kristo kada tayo. Iti yay na, iti maudi, apan nagbaligi. Kararag tayo. Iti isasangumi, iti lamisaan mo, O Diyos, saan kami ngagtalek, iti bukod mi, a kinalinteg, no diket iti di mabubos nga ayat mo. Umay ka magsipod tamumi at ilaeng pamuspusam tapno agbiag kami, ken masarakan mi ti mataginayon apan nakapnek, isuti pa nagtalek mi ken ka. Sapay kumata ti panaglakam mi iti daytoy a sakramento, makatulong iti naimbaga pa nakamumiken ka. Mangipalagip kada kami iti panagbiag nga daan iti naurno sa panakaawat, iti pudno a kinatao mi. Iti nagan ni Jesus. Amen. No kanenyo, daytoy a tinapay, ken inumin nyo, daytoy a kopa. Mapabaro, iti kapadasan nyo, iti kaadda ni Kristo kada kayo, iti umay na, iti maudi a panagbaligi. Amen. Amen. Agtugaw tayo kakabsat. Itin tayo panaglakam, ket aramatin tayo daytoy tinga, ket no itin tayo panagpila kakabsat, ket ikkan tayo iti wayana, iti tunggal maysa. Iti kahit na nga sa awan, social distancing. At datoy kami, daytoy nga kabsat kami nga mga agururay kada kayo, mga ibunong kada kayo, dagitoy nga elemento iti sakramento ni Apo nga si ayat, sinanama, nga itintayo panakikipagkalay sa akin Apo, daytoy iti gapuna. Umay kayo, tayo kayo nga makipagrambak, daytoy nga padaya ni Apo tayo.
Maminsan pa'y kakabsat, tagtakder tayo. Agiyaman kami, o Apo. Iti barabor, ken gundaway nga makapaglakam kami. Iti daytoy nga pananglaglagap no kasano nga nagtuok, nagrigat, natay, when ipupusay, ken iti panagungar ni Apo mi. Tapod no launayo, Apo, nga daytoy nga sakramento, isu iti pangilawlawag o kaya'y mangilawlawag kada kami, iting kami pa nakipagkalay sa ken ka. Agiyaman kami, itinagan ni Apo Isus. Amen. Agtalinaed tayo nga na si tatakder kakabsat, ket dagiti kakabsat nga adda iti wenno awan iti santuaryo, da kayo nga adda iti Facebook Live, awisen kayo amin nga mangidaton dagiti sagsagot yo, babaen iti online banking iti Central United Methodist Church, nga iti bank account details ket na iparang kadagiti screen tayo. Ket suportaran tayo dagiti aramid iti iglesia, babaen kadagiti nga sagsagot nga ipapaay tayo. Kabayatan nakakabsat kantaan tayo ti imno kas panglipas, mangeg ko tatimek. Shakti awagan na tapno daramag Shakti dalusan na umayaken ka umayakap ugasan na pinara kapuya bigsan mas masuko talusan mo na yung rugit kung maika umayaken ka umayakap sanak di darang bubuk di Kalvari ni Yesus inet na nasi awabiyag na ketinan iti grasya na damka umayaken ka, umayakap ugasan na idarang bubuk di Kalvari. Mabalin tayo kakabsat nga idaton dagiti ni banbanag kas kuma dagiti tithes, dagiti datdaton offering tayo, mabalin tayo nga ipan dito'y sangwanan akas panagyaman natin. Agkararag tayo. Iti income panaga rambak iti daytoy o Dios nga lamisaan mo.
Panangrambak no kasanom nga impaay, no kasanom o apo nga inted, day tabiyag mo tapnon agbiag kami. Daytoy itigapuna o apo no apay nga da kami ditoy nga si ayat si dudungo. Tapod nula unay asika ngayon kami panakipagkalaysan. Daytoy itinalawag nalatak launay o apo nga pakakitaan nga si kami winatunggal maysa nga nakipagkalay sakit agtalinaed as ipupudnuken ka. Agyaman kami wapo dagiti balbalikas nga isot nangigan mi. Ket sapay kumata agtalinaed kadagiti puspuso mi ken masalimet matan dagitoy tapnon anyaman dagiti didigra. Irigrigat wenno tutuok nga umapay kadagiti panagbibiyag mi. Addanto o Dios rag-o ken ragsak ken pigsami nga isu iti mangpabaligi iti inkam panagdaldalyasat iti daytoy nga biyag. Wenno apo agyaman kami tanakalak-am kami manen ti sakramento ni Jesucristo. Nga daytoy a sakramento isu ti grasya. Grasya iti biyag. Grasya ti salunat. Grasya no kasano kami nga makipagmaymaysa iti tunggal maysa. Adtoy dagitoy anak mo nga pudpudno apo nga gyamyaman. Kadagiti adula unay nga imparabor mo wenno impaay mo kadakwada saan mi nga mabilang. Tapudpudno apo nga iti bilbilangan may kadagiti susuot wenno regrigat nga iti kinapudno na kas iti nangigan mi iti bilangan mi wenno tikitaan mi dagiti parabor wenno pigsa wenno dagiti banbanag nga isut pagsayaatan mi. Sika nga rodowapo iti madangakan kanayon kadagiti bibiyag mi nang nangruna dagiti anak mo nga simmang baymanen iti panagkasangay da wenno iti aldaw anay singsingayan iti kalaysada. Wenno apo pagyamanan mi ta si kalaeng iti pudpudno nang ipaay iti baro nga tawen ken biag kadakwada. Agyaman kami kadagitoy nga sagsagot, agyaman kami dagitoy nga pagkapulo. Agyaman kami o amin o apo dagiti amin nga banbanag nga dakada kami nang nangruna iti panawen nga isot inpaay mo mananing kami panaggigimong. Agtultuloy nga rodo wapo ti income ng panangnamnama nga sikay ti mangsalakneb ti tunggal maysa kada kami mangipaay kadagiti anyaman nga kidkid daw mi nang nangruna dagiti banbanag nga adu o Dios iti pagamamakan mi iti daytoy nga kagaw iyadayo na kami kadi o apo. Tulungan na kami kas may isang iglesia, tulungan na iti pampamilyami, paimbagem dagiti sagsaguban iti bagbagimi. Wenno apo wadu dagiti ningkam pagyamanan ken dagiti kiddaw mi ngem pudpudno launay nga iti importante ket no kasano kami nga mapabaro iti sangwanam no kasano kami o Dios nga nadalos iti pagayatam agyaman kami manen itinagan ni Jesus dagitoy iti kiddaw ken dawat mi itinagan mo. Amen at amen. Espiritu liw-liwa dayawen nga ipangruna di langit ken di dagat. Amen. Kakabsat ko ken ay ayatek idalaunay
Itakit intayo nga rod, lakamen wen ang awaten, itinananay nga pamemendisyon, iti Diyos Ama nga da sa dilangit. Iti ayat parabor, ken iti panangisalakan ni Apo tayo nga Jesucristo. Iti kankanayon nga panakipagmaymaysa, panangalalwad, ken mangipaay ti talna, iti biyag tayo, iti nasantuan nga Espiritu na isukom at maadda kada tayo. Itaken itagnanayon nga wan inggana. Amen.